N'wana wa 11 wa malembe a tidlaya. N'wana wa malembe ya 11 u herise vutomi bya yena eLimpopo endzhaku ka loko mana wa yena a tshama ro n'wi byela leswaku tatana wa yena u n'wi tsutsumile na xilondza xa khwiri ra yena. Mufana u siye papila laha a nga tsala leswaku on today's special day I want you to be the happiest parent ever. You always tell me every day that happiness left your life the day I was born. Ku vuriwa leswaku mana wa jaha a tshama a ri karhi a byela n'wana leswaku tatana wa yena u n'wi tshikile hi mhaka ya yena naswona u teka vutomi bya yena leswaku vutomi bya manana wa yena byi ta kota ku cinca loko a nga ha ri kona emisaveni. I want you to be very happy and live as if I never existed. N'wana a ya mahlweni loko a tsala papila. N'wana lowa jaha u vule leswaku u navela leswaku va nga hlangana emahlweni mana wa yena a n'wi tsakela a tlhela a n'wi tswontswa leswi a nga se tshamaka a swi kuma loko a ha hanya emisaveni. Ku vuriwa leswaku mana wa jaha a tshamela ro byela jaha leswaku a navela leswaku n'wana wa yena a nga tswariwangi a ta kota ku jikajika na tata wa yena ku nga ri na n'wana. Vavasati khetani marito ya n'wina loko mi vulavula na vana swi suka eka Wisani wa ka Mkhacwa. Ahee.